Minu nimi on Allar Veelmaa. Tänases videotunnis räägime tõenäosuste liitmisest ja korrutamisest. Lisaks õppevideotele soovitan kasutada ka gümnaasiumi lõpetajatele mõeldud tööraamatuid. Need on saadaval Rahva Raamatu ja Apollo kauplustes. Kõigepealt siis hakkame rääkima tõenäosuste liitmisest ja kui meil on kaks teineteist välistavat sündmust, siis sellisel juhul me lihtsalt tõenäoliselt liidame nii, et näiteks kui meil on urnis mingisugused kuulid või õunad või mida iganes, näete siin ülesandes on meil siis 5 punast, 4 rohelist ja 6 kollast õuna ja me tahame nüüd leida tõenäosust, et võetud õun, võtame ühe õuna, on siis punane või kollane. Need on teineteist välistavad sündmused, sest kui me võtame punase õuna, siis me ei võta ju kollast ega rohelist. Nii et näete, kõigepealt loeme kokku, palju meil õun on. 5, 4 ja 6. Kokku saame 15 õuna. Ja nüüd tõenäosus, et me võtame siis punase õuna või kollase õuna. Selle me saame välja arvutada. Nii et näete, punase nii, et alustame siis kollaste õuntega. Nii et kollane või punane, see on siis järelikult kollaste õunte võtmise tõenäosus liita punaste õunte võtmise tõenäosus. Ja neid tõenäosus eraldi me juba oskame loomulikult arvutada. Nii et selle me saame siis näete väga lihtsalt. Kollaste õunte võtmise tõenäosus 6 kollas. Järelikult 6 15. Ja liidame nüüd siia juurde siis punaste õunte võtmise tõenäosuse. Neid õun oli meil 5. Nii et siis 5 15. Kokku saame 11 15. Ja see ongi meie vastus. Kui oleks aga ülesandes olnud näiteks öeldud, et kui suur on tõenäosus, et me saame võtame siis punase, rohelise või kollase õuna. No loomulikult sel juhul oleks olnud siis tõenäoliseks 15 15. Ja iga ülesande lõppu kirjutame loomulikult vastuse, seda ka siis riigieksamil, et kontrollijal oleks hea kohe vaadata alguses peale, kas vastus on õige ja kui on õige, siis on juba teil plusspunkti kirjas. Nüüd, kui on kaks sõltumatut sündmust ja siis nende sõltumatute sündmuste korrutis, ehk siis see tähendab seda, et peavad toimuma mõlemad sündmused. Mis on nüüd sõltumatud sündmused? Kohe sellest näitest me näeme. Ühes korvis on meil 6 punast õuna ja 4 rohelist, teises 8 punast ja 6 rohelist õuna. Ja võtame mõlemast korvist ühe õuna. Kui suur on tõenäoliselt, mõlemad õunad on rohelised. Loomulikult need sündmused on teineteisest sõltumatud, sest vasakust korvist võetud õun ei mõjuta kuidagi seda, millise õuna me võtame parempoolsest korvist või vastupidi. Ja tegemist on meil siis hea lausega. Me peame võtma siis mõlemast korvist rohelise õuna. Nii et näete, meil on siis roheline ja roheline. Nüüd vaatame ära, meil on vasakpoolsest korvist 4 rohelist õuna ja kokku on üldse õunu 10. Nii et näete, rohelise õuna võtmise tõenäosus siit vasakpoolsest korvist on järelikult siis 40. Ehk siis 0,4. Ja parempoolsest korvist näete, on siis rohelise õunu on meil 6, nii et 6,14. Loomulikult nüüd murdusest saab taandada, aga see ei ole meie huvi praegu, eri huvi. Nii et 4/10, näete me nüüd paneme siia teguriks siis 6/14 ja leiame selle korrutise 4 korda 6 ja 10 korda 4, leid 14. Ja loomulikult siis taandame ja saame vastuse. Nii et 6/35 on siis meie tõenäosus, et võtame siis 2 rohelist õuna. Loomulikult me võiksime sama asja nüüd teha punaste õuntega. Nii et
ka seda on võimalik välja arvutada. Ja vaatame ka sellist mõistet nagu tinglik tõenäosus. Näete, meil on nüüd üks korv, milles on punaseid õunu on 6 ja rohelisi on 3. Ja me hakkame võtma siit, näiteks, võtame siis mitu õuna välja. Ja tagasi ei pane. Nii et näete, nüüd on jällegi jaa lause. Ja mõte nüüd on selles, et võtame punase õuna ja võtame jälle punase õuna. Näete, nii et esimene õun, mille võtame, on punane ja teine on jälle punane. Ja tõenäoliselt on tinglik, sellepärast, et me peame eeldama, et esimene õun, mille me võtame, on siis punane. Nii et näete, tõenäosus punase õuna võtmiseks on meil praegusel juhul siis 6/9. Ja et nüüd teine õun tuleb ka punane, siis me peame arvestama sellega, et meil üks punane õun on vähe. Ja üldse õunte arv ka vähenes ühe võrra, nii et näete, nüüd punased õun on ainult 5 alles jäänud. Ja õunu on üldse loomulikult siis juba 8, mitte enam 9, sellepärast, et üks õun on välja võetud. Nii et siin on siis tegemist tingliku tõenäosusega. 6 korda 5, 9 korda 8. Taandame. Nii et näete, 6 ja 8 taandada. 2-ga. Ja 9 ja 3 saab ka taandada veel. Nii et alles jääb meil siis 5. Ja siit loomulikult ees 3, nii et 5/12. 5/12 tõenäosus selleks, et mõlemad õunad on punased. Ja paneme siis kirja vastuse. Ja võime siis kirjutada täislausega loomulikult ja nii olekski hea, aga ma ei hakka siin nüüd mingid lauseid kirjutama, nii et panen lihtsalt siis tõenäoliselt, tõenäosus on 5/12 ja kogu lugu. Nüüd me juba tõenäoliste liitmisest rääkisime, aga meil olid ju välistavad sündmused. Nüüd vaatame, kui sündmused on teineteist mitte välistavad. See tähendab, et võivad toimuda korraga. Kaardivakis on 36 kaarti. Näete, need kaardid on siis ruutu mastist, ärtu mastist, neid on siis punast värvi kaardid tavaliselt, ja 2 musta poti ja risti mast. Igas mastis on kaarte loomulikult ühe palju, nii et 36 kaarti näete. Me jagame 4 masti vahel, saame 9 kaarti igasse masti. Ja kui me nüüd arvutame tõenäoliselt, võtame punase kaardi või emanda, siis me juba näeme, et need kaks sündmust ei välista teine teist. Punase kaardi võtmise tõenäosus, vaadake, punaseid kaarte on 18 ja kaarte on üldse 36, järelikult punase kaardi võtmise tõenäosus oli meil siis tegelikult 1/2. Emanda võtmise tõenäosus. Igas mastis on üks emand, järelikult kokku emandeid on 4 ja kaarte on 36. Ehk siis 1/9. Ilmselt te saate nüüd aru, et me oleme tegelikult emandad võtnud arvesse 2 korda. Kõigepealt punased emandad on juba meil olemas. Ja meil on olemas ka veel lihtsalt emandad. Nii et näete, ruutu ja ärtu emandad on läinud arvesse 2 korda. Ja nüüd need topelt arvesse võetud kaardid loomulikult tuleb siis maha võtta. Nii et näete, tõenäosus selleks, et me saaksime siis punase kaardi või emanda. Tuleb meil selline, näete, kõigepealt siis punase kaardi võtmise tõenäosus 18/36, emanda võtmise tõenäosus on 1/9. Ja nüüd lahutame punased emandad, mis on meil juba tegelikult arvesse võetud, et muidu jäävad nüüd 2 korda. Nii et 2/36 lahutame ja nüüd teeme ära arvutuse ja saame siis vastuse. Nii et tõenäosus selleks, et me võtaksime punase kaardi või emanda, on siis 5/9. Ja kirjutame loomulikult ka vastuse.
nüüd järgmine ülesanne. Ma soovitan selliste ülesannete puhul kasutada väikest skeemi, see tähendab seda kirjutama andmed korralikult siis üles. Nii et meil on siis tegemist näete kahe tegelasega, üks on Hiiremai ja teine on Populiine. Ja kirjutame siis siit ülesande tekstist välja, et missugune on siis nende hilinemise tõenäosus. Hiiremail on see 0,6 ja Populiinel 0,4. Ja tõenäosus, et need samad õpilased või üliõpilased, kes nad ka iganes ei oleks, ei hiline, on 0,4 ja 0,6, sest hilinemise ja mitte hilinemise tõenäosuse summa peab olema kokku 1. Nii, mõlemad hilinevad tundi. Järelikult see on jaalause ja tõenäosuse tuleb nüüd korrutada. 0,6 korrutame 0,4, kokku saame me siis 0,24. Ja tõenäosus selleks, et mõlemad noored daamid jäävad tundi hiljaks on 0,24. Nüüd kumbki ei hiline tundi, siis me peame võtma siit selle ei hiline tõenäosuse. Jällegi jaa lause, 0,4 korrutame 0,6, saame siis tõenäosuse, et kumbki nendest noortest daamidest tundi hiljaks ei jää. Ja tuleb loomulikult täpselt sama tõenäosus, näete 0,6, arvud on ju samad, ainult järjekord on teine. Nüüd läheb asi pisut keerulisemaks, vaadake ainult üks tütarlastest hilineb. Ja nüüd on see lugu, et me ju ei tea kumb nendest, aga me teame, et ainult üks jääb hiljaks. Nii et meil on näete sellised võimalused nüüd, et Hiiremai hilineb ja, just nimelt ja, Populiine ei hiline, sest ainult üks võis hiljaks jääda. Nii et Hiiremai hilineb ja Populiine ei hiline. Või on aga teine variant. Aga või tähendab juba meil siin liitmist. Vastupidi, et Hiiremai ei jää hiljaks, ei hiline ja Populiine hilineb. Ja kui me nüüd seda tõenäosus siin hakkame arvutama. Kõigepealt Hiiremai hilineb. Näete, meil on andmetes kirjas 0,6 ja Populiine ei hiline ka 0,6 või sama või, mis tähendab siis meil pluss märki. Hiiremai ei hiline 0,4 korda Populiine hilinemine on ka 0,4 ja kokku me saame 0,36 pluss 0,16. Ehk siis 0,52. Pisut üle poole. Nüüd viimane. Vaadake, see on nüüd selline tähelepanu nõudev ala ülesanne. Vähemalt üks. See tähendab nüüd seda, et kas jääb hiljaks siis Hiiremai, Populiine või mõlemad. Ja selle arvutamiseks on meil mitu võimalust. No vähemalt kaks võimalust. Me saame teha vastand sündmuse kaudu. Vaadake, me ju teame. Näete selles teises ala ülesandes. Oli meil välja arvutatud tõenäoliselt kumbki hiline. Ja selle sündmuse vastand sündmus loomulikult on see, et vähemalt üks jääb hiljaks. Nii et tõenäosus tuleb 0,76. Lahendame teistmoodi. Ja teeme seda niimoodi, näete, et Hiiremai hilineb. Edasi Populiine ei hiline. Nüüd vastupidi. Hiiremai ei hiline, Populiine hilineb
Ja veel üks variant on, et mõlemad jäävad hiljaks. Sest see sõna vähemalt lubab ka meil seda varianti. Nii et mõlemad hilinevad. Ja loomulikult te võite selle ise siit välja arvutada, et see ei ole nagu eriti keeruline. Või lause vaadake, näete. Ja see sama tõenäosus tuleb meil ka kokku sel juhul. Nii, kaardipakk. Me võtame huupi kaks kaarti. Kas me võtame korraga või võtame järgemööda vahet ei ole. Võtame kaks ärtut. See tähendab nüüd seda, et esimene kaart, mille võtame on ärtu ja teine, mille võtame on ka ärtu. Kui palju on ärtu kaarte? Ärtu kaarte on ju 13, sest igas mastis on 13 kaarti kokku, 52 kaarti. Esimene kaart on ärtu ja teine kaart on ka ärtu, nii et näete jällegi tinglik tõenäosus nüüd. 12, 50 ühendikku, sest ärtu kaarte on ühe võrra vähem ja ka kaart üldse on ühe võrra vähem. Ja kui me selle nüüd kokku arvutame, saame tõenäoliseks 1, 17. Ja ma kohe näitan teile, et selle sama asja oleks saanud arvutada ka teistmoodi. Nimelt kombinatsioonide kaudu. Me võtame sellest kaardipakist, milles on 52 kaarti, kaks kaarti, nii et järelikult kõik võimalikud kombinatsioonid on siis kombinatsioonid 52 kaupa ja soodsad on 13 tärtust, võtame kaks ja ülejäänud mastidest. Nad siis ruutusid, ristisid ja potisid. Nendest me ei võta mitte ühtegi, nii et võtame null. Loomulikult me võiks selle rahulikult kirjutamata siia. Ja kui me nüüd välja arvutame kombinatsioonid 13-2 kaupa, jagame kombinatsioonidega 52-2 kaupa, tuleb 0,0588 ligi kaudu. Ja kui te nüüd võrdlete seda murruga 1,17, siis näete täpselt samad tulemused. Nii et võib arvutada siis nii või teisiti. Mõlemad kaardid on ühes mastist. Vaadake, nüüd me saame kasutada eelmist tulemust. Asi on nüüd selles, et kui eelmine kord me ütlesime, et meil mõlemad kaardid on ärtud, siis me nüüd anname vabadust juurde. Need kaardid võivad olla siis nii ärtud, näete, aga võivad olla ka siis ruutud, ristid või potid. Nii et näete, siin on siis vaid neli varianti ja saadud tõenäosuse, mille me siin alapunktis A saime, korrutame loomulikult neljaga. Ja tõenäosus on meil siis järelikult 4/17. Nii et näete, need kaks alaülesannet omavahel seotud. Nüüd alaülesannet see, kumbki kaart ei ole ruutu. Kui palju on mitte ruutusid? No, mitte ruutud on ärtud, potid ja ristid. Nii et neid on ju kokku 39 tükki. Ja 39, 52. Kui me võtsime esimesena siis mitte ruutu ja me peame võtma nüüd teisena ka mitte ruutu, ehk neid on ühe võrra vähem, kaarte ka ühe võrra vähem. Ja kahe mitte ruutu võtmise tõenäosus läheb 19/34. Nii et näete siis selline korrutamise lause siin on. Ja vähemalt üks kaart on risti. See tähendab nüüd seda, et kas üks on risti või mõlemad on ristid. Ja me võime ju niimoodi võtta, näete, et esimene kaart on ristikaart ja teine on mingi muu. Nüüd teine variant. Võtame kõigepealt mingi muu kaardi ja siis võtame ristikaardi. Sel juhul me saame ühe risti. Ja kolmas võimalus on see, et mõlemad kaardid, mille me võtame, on ristikaardid. Nii et näete ristikaart ja nüüd tuleb siis veel teine siia varjalle, teine kaart ka risti. Nii et risti, risti. Ja me saame siis seda tõenäoliselt hakata nüüd arvutama. Kõigepealt näete, et esimene kaart, mille me võtame, on risti.
on siis ju 13 50 kahendikku. Ja kaart, mille me nüüd teisena võtame, on mingi muu kaart. Neid muid kaarte on meil 39. Nii et see on juba teada. Kaarte endid on ühe võrra vähem, sest me ju ühe kaardi võtsime ära juba. Ühe risti võtsime ära. Nüüd mingi muu kaart 39 50 kahendikku, sest me ei ole ju kaarte veel ära võtnud. Ja teisena võtame risti. Ristisid on endiselt meil 13 alles. Kaarte 51. Või esimene kaart on risti ja teine risti. Nii et nüüd läheb tingliku tõenäosusega juba näete. 13 50 kahendikku korda. Ja nüüd ei ristisid ühe võrra vähemaks. Kaarte ühe võrra vähem. Ja arvutame selle välja. Ja tuleb meil 15 34. Küsimus, kas me poleks saanud jällegi teha seda vastandsündmuse kaudu? Kumbki kaart, vaadake, ei ole ruutu. Aga me sama hästi võiks võtta, kumbki kaart ei ole risti. Praegu mastis ei ole ju vahet. Nii et järelikult, kui me kasutame siin C ala ülesannet, näete, ühest lahutame ära siis 19 34. Nii et näete, kumbki kaart ei ole ruutu, kumbki kaart ei ole risti. Täpselt sama asi tuleb siit. Ühest lahutame 19 34. Ja saame 15 34. Me oleks saanud hoopis kiiremini selle vastuse kätte. Aga ma tahtsin näidata mõlemat lahenduse või lahendamise viisi teile. Nüüd näete, meil on urn. Kuulid erinevad värvi poolest. Ühes on 6 punast 4 sinist ja teises 5 punast ja 4 sinist. Võtame siit ühe kuuli mõlemast urnist, mõlemad ühte värvi. Mis see tähendab? See tähendab seda, et kas mõlemad tulevad punased või mõlemad tulevad sinised. Nii et näete, kui me nüüd kirjutame selle siia ekraani peale, siis me näeme kohe, et ahaa, et kuidas siis seda tõenäoliselt arvutada. Mõlemast turnist võtame punase kuuli, esiteks 60 korda, näete 5/9. Need sündmused on teineteisest sõltumatud. Edasi sinised 40 korda 4/9. Sinised on 4, kuule kokku 9. Ja me saame siit kokku siis, näete, 30 ja 16 kokku saame siis 46/9, mida me viisaka inimese kombel ka taandame. Nii et 23/45 jääb meil siin vastuseks siis. Ja loomulikult siin rohkem taandada pole võimalik. Kuulid on erinevat värvi. Jällegi kaks võimalust lahendamiseks. Näete, meil on olemas tõenäosus selleks, et kuulid on ühte värvi. Nii, ja vastandsündmuse kaudu. Loomulikult me saame kohe kätte näete, et 1 miinus 23/45 tuleb meil siis 22/45 ja sellega on meil lugu lõppenud. Seda saab ka AFI meetodiga lahendada või ehk siis pikalt. Erinevat värvi, mis see tähendab? Et võtame kõigepealt punase kuuli ja siis teises turnis sinise. Või vastupidi. Esimesest turnist võtame sinise ja teisest punase. Nii et ega see AFI meetod halb ei ole. Ainult, et arvutada tuleb rohkem. Nii, punase võtmine 60, sinise võtmise tõenäosus 4/9. Ja näete nüüd, esimesest turnist sinine 40, teisest punane tuleb meil siis 5/9. Ja kokku tuleb meil siis siit 24 ja veel 20 ehk 44/9.
jah , on küll 44, nii et siin midagi pikalt mõelda pole . Ja taandame ära 22/45. no loomulikult te näete , tuli sama vastus , mille me enne saime , aga need kaks lahendust erinevad just oma lahenduse pikkuse poolest . ega need ju üksteist oluliselt lihtsamad ja või siis keerukamad ei ole . et võite lahendada ühtemoodi või teistmoodi . järgmine ülesanne on nüüd väga õpetlik selles mõttes , et kui te paneksite nüüd oma arvuti korraks või siin video pausi peale ja üritaks need variandid ise kõik välja kirjutada , aga ma hakkan nüüd teile rääkima , vaadake . Marial on 5 lihapirukat , 5 moosipirukat ja 5 riisipirukat ja kui te nüüd pausi peale ei pane , siis te ei saa ka aru , et mis toimub . me arvutame välja iga piruka , mitu kõhutäit annab iga pirukas . lihapirukas annab , näete , pool kõhutäit , moosipirukas kolmandik kõhutäit ja riisipirukas annab 0,2 kõhutäit . ja nüüd on meil siis kirja pandud siia , näete , kõik võimalused selleks , et me saaksime kõhu täis . aga me võime võtta ainult 3 pirukat . meil sobib variant , kus me võtame 2 lihapirukat ehk me võtame 5 pirukast 2, 1 moosipirukas . või võtame 2 lihapirukat . ja 1 riisipiruka . 5-1 või kui me sööme ära 3 lihapirukat , siis me saame 1,5 kõhutäit , me tunneme ennast ilmselt päris sandisti . aga õnneks see läheb üle . aga kõht on igal juhul täis . nii 2 moosipirukat ja 1 lihapirukas annab meile ka korraliku keretäie , nii et me saame jällegi kõhu täis . edasi 1 liha , 1 moos ja 1 riis täidavad ka meie kõhu . nii et järelikult siis võtame , näete , et 5-st ühe kaupa korda 5-st ühe kaupa ja veel kord 5-st ühe kaupa . ja lõpetuseks võtame siis 3 moosipirukat , me saame täpselt ühe kõhutäie . nii et näete ja üldse on meil siis pirukate võtmiseks kombinatsioone . meil on ju 15 pirukat kokku , nii et 15 pirukast me võime võtta siis 3 kaupa . nii et näete , 5 liha , 5 moos ja 5 riisipirukat 15 3 kaupa . ja kui me murrulugejas selle pika rea nüüd siin arvuti abiga kokku arvutaks , siis me saame 295 . ja kombinatsioonid 15 3 kaupa on 455 ja kui me nüüd selle murru väärtuse välja arvutame , hakkasin taandama , siis saame , et see tõenäosus tuleb meil ligikaudu siis 648, 0,648 on siis tõenäosus selleks , et kõht saab täis . ja viimane ülesanne tänases videotunnis . vaadake ülesande andmed on sellised , et me võiks nad siin eraldi välja kirjutada . näete 100 autot ja jagame nad nüüd mõtteliselt kahte rühma . meil on siis 90 autot , millega ei ole probleemi , nendega on kõik okei . ja 10 on siis sellised , millesse on midagi ära peidetud , need on siis salakaubaga autod . ja need laaditakse siis laeva peale ja saadetakse Venemaale , kus siis Vene toll juhuslikult avab siis 20 autot ja vaatab üle , et mis seal siis huvitavat leida võib . ja esimene alaülesanne , et leitakse täpselt üks salakaubaga auto , nii et järelikult siis näete , me peame võtma 90 korras autost ehk siis nii-öelda puhtast autost . me peame võtma siis kui palju ? loomulikult peame võtma siis 19 ja 10 salakaubaga autost me võtame ühe , nii et kokku me võtame 100 autost 20 .
ja kui me nüüd selle välja arvutame, siis see tõenäosus tuleb täiesti arvestatav, nii et 0,268 on see tõenäosus, nii et see on nüüd arvuti abil siin lihtsalt välja arvutatud. Võtame nüüd, noh, siin on veel natuke, näete siis seletamist ka, jah, et 90 me tõepoolest peame võtma 19 ühe. Nüüd teine ala ülesanne, et leitakse üles siis kõik salakaubaga autod, mis on muidugi siis salakauba vedajatele täielik ebaõnn, aga võib ju ka nii juhtuda. Ja nüüd me saame kohe varsti teada, et kui suur see tõenäosus siis selleks on. Nii et näete, 90 puhtast autost me saame võtta 10. Nüüd kõik salakaubaga autod lähevad meil loosi, see tähendab seda, et need kõik satuvad meil nüüd kontrollimisse. Ja loomulikult kontrollitud autod arv on ikka siis 120 kaupa. Ja kui me selle nüüd taskuarvutiga välja arvutame, siis te näete, et see tõenäosus tuleb, no võiks öelda, tühiselt väike. 1,07 korda 10 astmes miinus 8. Me ei saa öelda, et tõenäosus on 0, ei ole, aga ta on suhteliselt väike. Ja kui suur on nüüd tõenäosus, et ei leita siis ühtegi autot, milles salakaup peidus on, sel juhul me peame võtma siis nendest 90 puhtast autost 20 kontrollimisse. Salakaubaga autod nendest 10 ei satu mitte ükski ja autode valikuks on ikkagi meil siis 100 peab olema, jah, mitte 90 siin nüüd nii, nii et 100 siis võtame 20. Ja kui me selle tõenäosuse välja arvutame, siis saame peaaegu 10%, noh, pisut küll vähem. Nii et näete, see tuleb meil siis 0,095. Ja sellega on meil see ülesanne ka lahendatud, nii et näete, skeem oli siin kasulik, ülevaatlik vähemalt. Ja sellega on meie videotund lõppenud. Soovin teile kõike head ja taas kohtumiseni.